Daluyon! Napalabas, madamang danina na Marcela iti ayan ni Tata Mindo. Iti kelat ang nagsardeng ti panagpitik ti puso ti lakay. Nagdanag ti baket, ket inawagan na dagiti doktor. Tapno tamingen ken asikaswen dati asawa na. Iti sa bali abangir, nalaos ti ragsak ni Torco. Gapo iti panangikuyog ken kuana ni Andro nga aglinglingay. Impaan ni Andro ti amin iti makannawan na. Tapno masigurado na ngagbalinda ito'y anapudno. Ken natulnog ken kuana. Kabayatan na? Saanen ang mauray ni Nana Marcela ti panagsubli ni Mateo agimatang iti makan. Isu asinurot na ti anak na iti kantina. Ita gagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya nga ta tinakabayagan ti anak ko aya. Amangan mat numang mga anan dita. Iso akasayaatan no suruta kon. Sana bali ta agsubli ak matlaeng adagos ti taunag ti ospital. Ay, aglang lang kami laengan amangan dito eh. Daychay ni Mateo. Kadua na ni Vanessa. Anya ter aramidan day ta babae dito eh. Paiman, tsak magustuhan day to eh. Natangken ti ulom, Vanessa. Saan ka kadi makauawat iti sao? Nana Marcela. Pangasim, nanang. Saan kuma ditoy? Agpakpakasyakin ka. Addan saritaan ta, Mateo. Iso apapanawam da ito'y ababae. Nanang. Sana balin, Mateo. Agpakada ako na. Nana Marcela. Mapan kan. Saan kan ngagpakadapay? Diyak kayat amakita ti rupam. Oh, apay akas ti panangkit-kitam kanya. Awan, ma'am. Saan aga po tamakan nawan na ka ni Manong Andrew, kat maaramid mo ti amin akayat mo. Laglagi pum kuma abalay mi daytoy. Ma'am Loretta. Apay nga da ka ditoy, kat awan mat ni Manong Andrew. Kuwa, ma'am. Binilin nak ni Boss Andrew nga agbantay dito balayo. Iso nga dag dito eh. At ngamin inasikaso na. Binilin na ka nga agbantay? Ngam apay nga rod, nakailad ka iti sofa, anasang petang? Kuwa, ma'am. Pasensya kayon. Diyak ngamin amo as sumangpot kayo ita. Saan aga po taawan dagiti bumalay? Kat maaramid mo ti anyaman akayat mo. Kan mabalin ka di? No pinagbantay na ka ni Manong, ijay ruwar ti pagyanam nga agbantay. Saan adito'y unag? Apay akit kita naklatan. Kaguran kadi, Mateo. Nanang. Delikado pa'y laeng ti kasasaad ti amam. Ngam kumpormila di tandar aramidam. Nanang. Awan ti dakes nga aramidak. Anya kayo kadi? Di mo't addan nagsaritaan ta, Mateo. Nalawag ti nagsaritaan ta. Saan kadi? Oh, nanang. Kinid daw ko kun kaaliklikam day jay ababae. Gaputa iso ti puon ti... Oh. Gaputaan niya. Nanang. Ape adiyo ituloy ti kayat yu asawen. Saanen anas kan abaliksak pa'y Mateo. Amumon no anya ti bagak. Iso apang nga asim kuma. Tasaan anatangken ti ulom. Nukas na ti imbaga ni Mateo kan kaanak ko. Saan nga rod ang masigurado ang makalasat ni Mindo iti panakapaltog na? Nanang. Oo na yan. Ang mga noan niya ti mapasamak ka ni Marcela no bilang laeng. Ang mga numaulit ti napasamak iti kalabas. Ha? Anya napasamak iti kalabas ti kayat mo asawon, nanang?
Tinagsaruno apan nakatay da Senyor Ismael ken Clareng. Ni, nanang, anya ti kayat ti asawa. Ha? Ay, awan anak ko. Lipatamon, tinaibagakken ka. Kastagayam tinapasamak balasang ko. Wan, Mama Helen, ngam awan anyaman na kanyak. Maawatak ti reaksyon ni Nana Marcela ang nakakita kanyak, akaduak ti anak na. Ay, Vanessa. Di ka madanagan, Mama Helen. Kabaalak na gito eh. Awan anyaman na tinapasamak ko nakmat. Kasayaatan sano saan kan amapan ija ospital. Ha? Mama Helen? Maamakak para kan kabalasang ko. Imbagak meten. Awan tirumbang apagdanagan nyo kanyak. Iso asaandak ko maalapdan amapan ijay. Kasanoon no maulit tinaramid kan ni Marcela. Kabaalak ti agpasensya, Mama Helen. Ti aganos. Kas itinakunakon. Maawatak ti kasjay arik na ni Nana Marcela. Kat numasansan ti panang pabain na kan ka. Kasanulaangan. Mama Helen. Dayta ti pagamkak balasang ko. Diyak kayat akan ayon latan ama pabainan ka. Iso alaplapdan ka amapan ijay. Diyak ninamnamang umay ka dito, Loretta. Manuel, Ni, apay akasta ti jar mo. At ka di parikaw? kayat ko lang nga makasarsaritak. Iso nga'y mayak. Saan ka di ang makadisturbo? Ni, saan? Apay kumangay, makaisturbo ka. Kan awan mo tinapatag nga aramida. Agyaman na karod no kasta, Manuel. Mabalin ka di ang mapanta ijay igit, ti baybay? Ay, kato na. Day talaga yan. Mabalin, Loretta. Kas tagayam tinapasamak. When Manuel, nasakit para kada kami kan ni Vanessa. Ngamnas kan lang agtungpal kami iti pagayatan ni Nana Marcela. Loretta. Ti pakaasyak kat ni Vanessa. Saan na ko man nabalikan niyak? Takabsat ko mismo ni Manong Andrew nga atapen da nga adda pa kainaigan na itinapasamak ka ni Tata Mindo. Kayat mo asawain. Saan mo ngay sakit ti kabsat mo no bilang lahat? Saan? Apay ko mga isakit ko nga no talaga nagbasol. Jack isakit apulos. Loretta. Ngam tidakas na nga rod. Saan akayat ni Nana Marcela ang makisiningad kami kadakwada? Kat dayta siguron ti kasakitan para kada kami. Wen, boss! Di kagdanag, boss. Wen, siya kung timakam mo dito, eh. Wen, saan nakapaapik to itikabsat mo? Basta gananad ka dito, boss. Bye. Napatagtigin agaran ni boss iji na panan na. Kat siyak ti pinusgan nang agbantay dito balayda. Makamuakmat ka no, no bilang pagsasawan naktikabsat na. Kaya't nakadiasawan, nga adda karbangak amang tubngar itikabsat na. Nagmayatin abiyag no kasta. Agasam, saan naklagayam amakan nawan ni boss? Dakdakkel pa'y ti karbangak ngam itikabsat na. Mayat ti kastoy abiyag magusto aklaw na. Anyan? Naaramid ni Nana Marcela ti kasta? Uwan, Loretta. Ngam awan anyaman na kanyak dayjay. Maawatak. Vanessa? Kan maisa. Siyakmat ngamin tinagpilit anapan ijay. Aguray ka, Vanessa. Aguray ka. Apay, Loretta. Kunak man no ijay kantina ti ospital ti nakakitaan na kada kayo. Uwan nga rod.
Apay nga rod nga ibagbagam ita asika tinagpilit. Saan ka matgayam nga imunag ije ospital? Nagpatingga ka lang ije kantina. Ti kayat ko asawan. Impilit ko latta ti makisinarak ka ni Mateo. Nga uray no amok asaan akayat ti inana. Vanessa? Iso nga awan ti pabasulok iti napasamak. No saan asyak matlaang. Kumustan ti asawa, Marcela? Ay, awan pa'y laang tinagbaliwan na, Helen. Kas iti sigod lata, ti kasasaad na. Ay, Maladingitan ama kaammo iti kasta. anya ti gagaram, Helen. Apay nga imay ka. Marcela. Karamanak kadimot kadagiti kaguram. No bilang laang, anya kumangay ti basol ko. Anya ti gagaram, Helen. Apay nga da ka ditoy. Imayak ta. Kumusta ag ti kasasaan ti asawam? Daibagak matan. Awan tinagbaliwan ti kasasaad na. Kas iti sigod matlaang. Awan pa'y puot na. Kat naka-ICU lata. Ay, mabalin ka di, Marcela. Saan mo kumamot apampabainan da Vanessa kan Loretta? Imay ka kadi. Tapno ibalaot mo dagijay adwa. Kukuha, Marcela. Amubat. Huston, Helen. Tano saan ka pa'y lang agsardeng. Ipasigurado kan ka. Nga uray sika. Jakton kayat nga umasidag kada kami. Siya kung tagkitkid daw iti dispensa kada kayo. Nana Helen. Mateo, Barok. Awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Adda, Nana Helen. Kaya't kung ikiddawan iti pasensya ti ugali ti inak. Anya? Day tatagpaiso. Saan arumbang tikas di apan nakilangin na kada kayo? Ay, baybay amlatan, Barok. Awan anyaman na kanyak nagichay. Maawatak ni Marcela. Agyaman akno kasta, Nana Helen. Ulitek, Mateo. Awan anyaman na kanyak tikas ti adyar ti inam. Isungawan ti rumba nga ikidawam iti pamakawan. Nana, sa dinon ti papanan nyo. Agawid akon, Barok. Tinasayaat, Nana. Makigiddan kayon kanyak iti tricycle ko. Inaklag pakadakin ni Nanang. Tayawid ko dagiti naaramat mi dito ospital. Agawid akpay laeng, Nanang. Yawid ko dagiti nagsukatan tayo. Kantidad dumapay apagbalunan niya da ditoy. Naornong ngaminan ditoy. Nakababayan pa yan. Si Kalata Mateo. Ngamno siya. Jak pumanaw ditoy. Kayat ko ti agtali na dito ospital. Iteden na ti amam. Nanang. Marikriknak a delikado ti kasasaad na. Ngamjak kayat ti mapukawan itinamnama anak ko. Jak lakit di kayat amapukaw ti amam. Nanang. Adda ka asitin na marswa. Iso arumbang la ko mga aklunan. No anyaman bilang ti Saan, Mateo? Di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Saan ko akayat? Nanang. Aging gangadaang ti amam. Saan na mapukaw tinamnamak nga agbyag ni Mindo. Dahil tatipatyag anak ko. Alangarot, Nanang. Agawid akpay. Ayan ka nun ni Nana Helen. Agsubli ka nun ije mansyon. Kasta gayam. Kat, kumusta ka nun ti papan na ija ospital? Kunanamot ngagsarita kamin tulaangan. Apaman ang makasangpot dito yung mansyon. Kasta ka di? Kaya't kumatamaaman no anya talaga tinagsaritaan da.
Anya nga min ti pagam-amkam aya. Amkak nga ang mga nukas kadata. Iraman ni Nana Marcela ni Mama Helen aguraan. Anya? Dayta ti amkak, Loretta. Iso asapay la kuma. Ta sana mapasamak dayta. Ta sigurado ako marunton ti parikot. Wan nga agpaiso anya. Sabay la ko mga rod, ta saan ang mapasamak dayta apagam-amkam, Vanessa. Saan kuma? Tinasayat na Helen. Itulod kayo ni Dimansyon. Nakababain samot, Barok. Saan, Nana? Awan ti rumpang apagbainan nyo. Ken maysa, kaya't kumot ang makasarita ni Vanessa. Mateo, Manipod pinabainan ni Nana. Saan kami pa ang nakapagsarita? ay kasta aya. Uwan, Nana. Iso aday to yung tigundaway ang makasaritak ni Vanessa. Tapno makakitawag iti dispensa iti naramid ni Nanang. Sana bale ta maawatan ni Vanessa ti amin. Uray pay, Nana Helen. Nasken na tangag kitawag iti dispensa. Ang mga numadadael tilinangan migin ni Vanessa, gapoy tinapasama. Ala, adakan ka dayta, Barok. Kat no itulod nak ije mansyon, agyaman nak. Uwan, Nana. Iso... Ha! Nana! Ba't kayo? Anya ti mapasama kada Helen ken Mateo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, gaputa masikuranan ni Nana Marcela, tasaan metlangen nga agsubli ni Mateo iti ayan na. Sinurot dayto iti anak na iti kantina ti ospital. Nakita nga rod ti baket ti panagkuyog da Mateo ken Vanessa. Isu nga iti naminsan pay, imparik na iti balasang adi na kayat. Ti pannakisininged daytoy kadakwad. Iti sabali a bangir, nagawid met ni Loretta iti balayda. Ket ni Turko tinadanon na, gaputad da napanan ni Andro. Binagbagaan nga rod ni Loretta ti makannawan ti kabsat na. Ano pagbantayan da daytoy iti balayda. Ket agtalinayad laeng iti ruar. Kabayatan na? Si marungkar ni Helen iti ospital. Ket iti panagawid na, nakigiddanan daytoy iti tricycle ni Mateo. Itagagayen, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Manipod pinabainan ni Nanang ni Vanessa. Saan kami pa ang nakapagsarita, Nana? Kasta aya. Wen, Nana Helen. Iso aday to yung tigundaway ang makasaritak ni Vanessa. Tapno makakidawak iti dispensa iti inaramid ni Nanang. Ay, sana bale, ta maawatan ni Vanessa ti amin, Barok. Oray pay, Nana Helen. Nasken latang agkidawak iti dispensa. Amangan numadadael ti linangan mikin ni Vanessa, kapoy iti napasama. Ala, adakan ka dayta, Barok. Sika nga ron ti makaammo no itulod nak ije mansyon. Wen, Nana. Iso, ha? Nana, kumpet kayo! Ay na! Diyos ko! Nana Helen, okay kayo kadilain? Diyos ko! Wan Barok di nakpagtanagan. Ay! Ah, Sali-sali na ita tricycle mo iti kalsada! Apay kukam ay ati kalsada! Iso pa iti makaungat. Payman. ay, saanan Mateo Barok pangasim? Di mo tutupan. Saan ka makiapa? Pangasim Nana Helen. Barok, agpagtataasi akan ka. Saan mo natutupan? Sige. Saanan, Nana Helen? Jak aramidin ng data. Ngumnas ka na makasaritak tani. Medyo adda na kupit iti tricycle ko. Diyos kay, ni Mateo data. Italang anadlaw ko. Tadimsaagan iti tricycle na. Saan arumbang amapasubo ak amakidinis kutirken ko na. Amangan no kaunget nakto ni boss. Ken amangan no pagarupan dayta Mateo. Abilbilinan nak ni boss Andro. Tinasayat, dumsa agagmat. Ngem agpakumbabak lang. Ken bayadak langan no anyaman ti damage ti tricycle na. Sa di numanen ayat tinagkapwam, anak ko. Kinasaritak lang dagiti kakadwak Nanang. At dala na patagabanag nga inyo man ko kadakwada. Di ka pa'y nagpakadam at anak ko.
Unaklakit din no sa dino manan tinapanam. Ninanang mo't. Apay ayang amin na madandanagan kayo launay. Saan mo ang maikat kanyak dayta, anak ko? Nalipatam ka din tinapasama ka ni Mindaw. At dadalaan ka ni Marcela, ijay paraangan da. Ngam napaltugan, saan ka day? Napuntaan iti naiyaw awan abala, idi nakangagtayaw kadagiti ranipak. Naibagak mo ito, nanang. Saan lang nga basta naiyaw-awan abala, tinakadisgrasya ka ni Tata Mindaw. Mamatya ka na igagara day jay. Manuel, anak ko. Talaga sana mapunas iti isip ko day ta abanag, nanang. Ala, addaak ditan anak ko. Iso adi mo maikat kanyak ti agdanag. No kela at latan apo man panaw ka. Ngamen, delikado itan ti panawan. Nana Helen, nakagtangtan dito'y gate ti mansyon. Ay, Ha? Ne, Nana, apa yan? Anyat mapaspasamak kada kayon? ay, malaksid asan pailaan na ikatipan nakakigtot ko, gapu iti napasama kitay. Mas daawak pailang aging kay itabarok. Ha? Anyat di kayat yu asawan, Nana Helen? Nagdaras ti pa naging nurnos iti makanawan ni Andro. Itay napadalapusan na to'y nagluganan ta at tricycle. Nana Helen? Nadlaw ko itay ang napakumbaba di makanawan ni Andro. Banag apakas daawak launay. Saan laing nga da kayo tinakadlaw iti dayta, Nana Helen? Tauray siya. Agdwa-dwa ak iti kasya ajar na, anak ariglo kanyak, gapu iti napasamak. Mindo, sapay la kumata makapuot kamatan. Talagang amin na madandanagan akon, gapu iti kasasaad mo. Tsaka mo no anya ti aramidak. Iso asapay la kumata makapuot kan. Diyak kaya ti mapukawan iti namnama, Mindo. Pangaasim ta ikanak iti pagilasinan alumablaban ka. Asaan mo nga itulok, apanawan na kami iti anak ta. Pangaasim, Mindo. Diyos ko, nagasog ni Mindo. Nagasog ti asawag. Kaya't asawan day ta. Talaga alumablaban ti asawak. Masiguradok day ta. Di ka pa'y lakit dinalapos, tapno awan ko man ti parikot. No amukla ko mga iso ti maysa ka dagiti nakalugan iti tricycle, boss. Talaga ko mga inaramid kong dayta. Nya uri no kagura nagmatan ni Ma'am Vanessa. Pag kunami ti kastator ko. Siyempre, nasingad day jay kin ni Mateo, boss. Ken sigurado amairaman jay bakit akadwa na iji mansyon. Ni bakit Helen? When, boss? Isoda kin ni Mateo ti adday ti tricycle. Apay ang nagkuyog da? Panagkunakit naggapuda iji ospital, boss. Iji siguro ayan ni Mindaw. No kasta nga rod. Sarsarong karanday jay, Helen nila kay Mindo iti ospital. Nalabit na kasta, boss. Sa bagay, oray ni Vanessa. Sumarsarong karmet lang iti ospital. Saan ka di? Agpaiso dayta, boss. Sana balen. Ti importante. Sana di makkal ti parikot. Saan, boss? Gaputain ka gumaak ngay nariglo at dagos ti amin. Nuar arigan. Dakkel pa'y kidin ginted ko. Apag paripir na itina-damage iti tricycle na. Awan parikot iti kwarta, Turko. Sukatak tinaramat mo anang ariglo iti na ija, Mateo. Agyaman na, boss. Wala. Dumngag ka. Tadda ibagakkan ka. Siyaklatan ti makaamong agtimpla iti inuman nyo. Hingga si kaso ni Mateo, tamo ka sa balilat at tinamnam na. Gapo iti napasamak kada kami. Sakbay anak kasangput kami diti mansyon, balasang ko. Mama Helen, Isarunok laangan iti ayan nyo ti maaramid ko amiryendayo, ah? sige nga rod, Mama Helen.
Mapana kun iti ayan ni Mateo. Ay, madlaw ko at talagang aginusto da Vanessa kan Mateo. Kat awan di makitak aparikot. Tano siya klamay sa. Kay kayat ko ani Mateo ti makaasawa ka ni Vanessa. Ngam iti dayjay nga Andrew. Naimbaglakit din. Tawan ti dakas ana pasamak kada kayo kan ni Mama Helen, Mateo. Wanyarot, Vanessa. Naimbaglaki din. Tanay kabig ko ti trasikan. Iso ang medyo napasagidan kami lang. Panagkunam ka di kat inggagara ni Turko dayjay. Saan ba't siguro? Tanong gagara na dayjay. Saan ko maakas di tinapasamak? Ang mga nun ay pulasit kami. Ta sigurado anapig sa ti panangdungpar na kada kami. Ay. Tila ang nakaskas daaw. Itikas jay a kinatangig ti makanawan ni Andrew. Apay ako namlan nakasingsingpet iti panakiariglo na kanya kitay. Anya nga ti makagapo? Saan ko nga mo, Mateo? Ngam kasayaatan no agannad ka. Sa bagay, saan ta na pagsaritaan pa iti may papaniti dayta? Vanessa, kumusta kan? Ayos saklaan, Mateo. Pasensya kan iti naramid idikan kaninanang. Saan mo na panunutan dayjay? Awan anyaman na kanyak dayjay. Jak amo no anya ti makagapo. Taapay akas jay mo ninanang. Isu na laeng tadyak mabalin na tubngarin tanyaman na kayat na ita. Nang ro nakatkas jay ti kasasaad ti amak. Imbagak meten, awan anyaman na kanyak dayjay, Mateo. Maawatak. Tinapatag, mabantayan ang naimbag ita ti amam. Ikararag tayo ti kasasaad na. Saan arumbang amapukawan kayo itinamnama? Maipapan iti sasaadan ni Tata Mindo. Agun unit cellphone mo. Pabit lang tasong batak. Ninanang ti umawawak. Kuna ti doktor, anapintas a senyalis ti panagasog ti amam, anak ko. Nasayat no kasta, nanang. Maragsa ka na kiti daytang inyawag mo. Ayan mon, adda ka din di tabalay. Kwa, nanang. Diyak pala nakadano ni Jibalay. Anya, apay ngay kat itay payla ang apimanaw ka dito ospital, anak ko. Apay adi ka payla nakagtang ijebalay. Adda nga minti saan aninamnama na pasamak, nanang. Anya tinapasamak, anak ko. Ibagam kanyak. Ito nagsubliak ton dita, nanang. Saan ko may baga ita dito yung cellphone? Alanga road, kartingam ti agsubli dito, anak ko. Kat aganad ka. Among balasang ko, no siyakla amay sa, panagkunak kat sa bali ti panggap dayja a tao. Anya ti kayat mo asawan, Mama Helen? Amangan kit dino talaga nga inggagara dayja a tao ti inaramid na kada kami. Isu na laeng tasaan ang nagbaliki. Anya? Kasta ti atap ko, balasang ko. Ay, sa bali ngamin at talaga ti ugali na. Kapadpadamot laeng ni Andrew a pagserserbian na. Mama Helen? Ti tao no kanayon adakes ti aramid ti pakikuykuyugan na. Siguradong agaramid met iti maikaniwas. No bilang tadadakas ang napasamak kada kayo, Mama Helen. Diyak ammo na niya ti aramidak. Nakarkaro sigurun adyak mapakawan dagiti makaaramid kada kayo. Iti saan ang nasayaat. Boss, narigat nga ipatong palita ti kayat yu ang mapasamak. Delikado. Turko, Kasayaatan siguro no itantantapay lang. angam ka ano nga ron nga patong palta? Mangkita tayo tinapinta sa guntaway, boss. Di ka kati matanagan. Mawatam ka ma, boss. Narigat ti agdarasodos. Malaksid no nakasagana kan amaamuan ti amin. Asika ti akin nagam kadagiti mapaspasamak. Nga boss. Pagandarik ka din tilugan ta. Sige, pumanaw tan dito. Sige, ariklado, boss.
Nanang, tangay na pintas mo't adamag di ko na ti doktor asumay saya at ti kasasaad ni tatang. Panagkunak, kat kasayaatan no agawid kayo. Tapno makaina na kayo. Mateo, anak ko. Nanang, pangasiyo. Sipod pa'y impantayo dito ospital ni tatang. Saan kayo pa'y anagaw-awid apulos? Iso akasayaatan no agawid kayo. Tapno makaina na kayo mo't itinasayaat. Ay, Nanang, dumngag kayo kumamat kanyak. Adak mo't ito eh. Saan ko abaybayan ni tatang? Sige. Ngumnoan yaman ti mapasamak. Awagan nakada ako sa anak ko. Anya kumangay ti mapasamak, nanang. Ket kuramat ti doktor asumay saya atin ti kasasaad ni tatang. Saan ka di? Ay, Isu nga awan ti dagas a mapasamak. Awan ti rumbeng apagdanagan nyo. Naragsak ka kalpasan anak isarita ka iti cellphone, balasang ko. Uwan, Mama Helen. Ngamin, sumaysaya at kanon ti kasasaad ni Tata Mindo iji ospital. Kasta ka din? Uwan, Mama Helen. Napinta sa adamag dayta. Uwan, kat naalokoy pa yan ni Mateo ti inana nga agawid mo tapno makaina na. Rumbang laeng kasapulan ni Marcela ti ina na. Tamangan no nyakit di mo ti mapasamak ken kuana Pasensya ka no imayak dito'y Mateo. Ginundawayak laeng ti imbagam anagawid ni Nana Marcela. Awan na nyaman na, Vanessa. Agyaman nagpaikidi Taure anya tinararamid ni nanang. Ket adda kalata nakasuporta. Saan ka mabalin abaybayan? Amo mo't asipod pa idi. Talaga na singedtan iti tunggal maysa. Kat sa anak nga umanugot nga adda ti makalapod iti panagsinninged ta. Vanessa, Urayan niya siguro ti mapasamak, Mateo. Agtali na edaklat ta nakasuporta ken ka. Vanessa. Ni, Mateo, apay nga inigamam dagiti imak. Pasensya kan, Vanessa. Nyamdya kon malapdan pa'y tiritnak. At dangatan mabukal a relasyon itinagbaetan da Mateo ken Vanessa. Gagayem, di uliwayan ang dinggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!